ពីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសាស្ត្រនៅទីនេះហើយបាទសំឡេងនៅអត្តបទដកស្រង់ខ្លីមួយមានចំណងជើងថាប្តីប្រពន្ធនិងកូនអាយុមួយខួបត្រូវបានដាក់តម្រៀបគ្នាជាជួរក្នុងពេលតែមួយឃើញហើយគួរឲ្យសង្វេគបំផុតបាទប្រិមិត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយឃើញថាគ្រួសារបាទប្តីប្រពន្ធហើយនិងកូនតូចបានទទួលមរណភាពបាទទាំងអស់គ្នា ឃើញតែនៅភាពហើយគួរឲ្យស្លុតចិត្តណាស់មិនគួរណាជួបហេតុការណ៍ដ៏គួរឲ្យរន្ធត់បែបនេះដែលអូនតូចបានដឹកក្មេងបាទគ្នាមិនដឹងអីណាបាទក៏ស្លាប់បាត់បង់ជីវិតបាទចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានមើលថាតើរឿងរ៉ាវនេះបាទកើតឡើងនៅណាដែរជនរងគ្រោះ៣នាក់ជាគ្រួសារតែមួយបានបាត់បង់ជីវិតភ្លាមៗដល់គួរឲ្យរន្ធត់ជាទីបំផុតនៅលើដងផ្លូវបន្ទាប់ពីជួបគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ត្រូវបានរថយន្តមួយគ្រឿងបើកបុកពីមុខពេ
ផ្លូវលេខ330ត្រង់ចំណុចភូមិប្រៃតាអូឃុំរកាកោះស្រុកកងពិសីខេត្តកំពង់ស្ពឺតាមប្រភពពីសមត្ថកិច្ច រស់នៅភូមិសំពងជ័យឃុំសំពងជ័យស្រុកជើងព្រៃខេត្តកំពង់ចាមបុកជាមួយម៉ូតូមួយគ្រឿងបើកបញ្ច្រាស់ទិសនេះគឺម៉ូតូម៉ាកហុងដា 1 រួមដំណើរពីអ្នកទៀតមានប្រពន្ធឈ្មោះថាកុងស្រីដាវភរិយាយុភី២ឆ្នាំនិងកូនប្រុសម្នាក់ឈ្មោះថាអានដេវីតអាយុ១ខួបក៏បានស្លាប់ព្រៀមៗនៅនឹងកន្លែងកើតហេតុគួរឲ្យសង្វេគចិត្តជាទីបំផុតតទៅពីកើតហេតុរថយន្តបង្កបានព្យាយាមបើករថគេចដល់ចំណុចមកវត្តប្រៃត្តឹងស្ថិតនៅភូមិប្រៃត្តឹងឃុំព្រះនិព្វានស្រុកកងពិសីខេត្តកំពង់ស្ពឺប៉ុន្តែត្រូវបានសមត្ថកិច្ចនៅតែតាមខត់ខ្លួនបាន រថយន្តបង្កបានបើកពីលេខតកាលដល់ចំណុចកើតហេតុក៏បានបុកជាមួយម៉ូតូមួយគ្រឿងដែលបើកបញ្ច្រាស់ទិសនេះបណ្ដាលឲ្យជនរងគ្រោះទាំង3នាក់ស្លាប់នៅនឹងកន្លែងកើតហេតុប្រភពដដែលបានបញ្ជាក់ថាជនរងគ្រោះទើបតែរៀបការបានជាង1ឆ្នាំបានចំណងដៃកូនប្រុសម្នាក់អាយុ1ខួបខាងលើតែអកុសលត្រូវបានរថយន្តបុកស្លាប់ទាំង3នាក់គណៈកំពុងតែធ្វើដំណើរចេញពីភូមិសពទាំង3នាក់ឪពុកម្ដាយនិងកូនតូចត្រូវបានសមត្ថកិច្ចប្រគល់ឲ្យក្រុ
ក៏ត្រូវរក្សាទុកនៅអធិការដ្ឋានគរបាលស្រុកកងពិសីដើម្បីຈັດការតាមនីតិវិធីបាទប្រិមិត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងដំណឹងដល់គូឲ្យរន្ធត់ចិត្តបាទករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍រវាងរថយន្តនិងម៉ូតូដែលម៉ូតូនោះដឹកគ្នាបីនាក់ប្តីប្រពន្ធហើយនឹងកូនតូចម្នាក់បានឆក់យកអាយុជីវិតទាំងបីនាក់គូឲ្យសង្វេគហើយទៅតែរៀបការបានជើងមួយឆ្នាំនោះទេ ចង់បានថាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នៅតាមដងផ្លូវយើងមើលមិនឃើញនោះឡើយដូច្នេះមានតែការបើកបរដោយទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យបានខ្ពស់រៀងៗខ្លួនជៀសវាងការបើកបរនៅក្នុងការប្រើប្រាស់គ្រឿងស្រវឹងឬគ្រឿងញៀនអីជាដើមខ្ញុំបាទមានតែចូលរួមរំលែកទុកដល់ក្រុមគ្រួសារសពសូមឲ្យមានអ្នកខណ្ឌអ្នកទាំងបីនាក់ទៅកាន់សុគតិភពកំបីគ្នាឡើយអរគុណប្រិមត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទ បាទខ្លីមួយនេះបាទអនុញ្ញាតគ្រប់សួរប្រិមត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសាយនៅទីនេះបាទចំណុចនៅអត្ថបទស្រង់ខ្លីៗចំនួន3មកជម្រាបជូនដល់ប្រិមត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្ថបទទី1សតតែប្រមាណខែទៀតទេយើងប្រឡងបាក់ទុបហើយមិនគួរជួបរឿងបែបនេះសោះសម្លាញ់បាទប្រិមត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយឃើញថាមានយុវតីវ័យក្មេងជាសិស្សសាលាបាទស្រស់ស្អាតមែនតើ ចិត្តប្រឡងបាក់ទុបទៅហើយបែរជាទទួលមរណភាពបាទគួរឲ្យសោកស្ដាយបែបនេះបាទទីទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្ថបទទី2អញ្ញោះទីបំផុតលោកសេងមង្គលចេញមកបកស្រាយច្បាស់ច្បាស់បែបនេះក្រោយល្បីថាលោកមានប្រពន្ធកូនរួចហើយនោះរិមិតនេះគឺតាក់ទងនឹងតារាសម្ដែងល្បីឈ្មោះលោកសេងមង្គលបាទស្រាប់តែបែកធ្លាយថាលោកមានភរិយានិងកូនរួចទៅហើយ បាទឥឡូវនេះដើម្បីឲ្យមហាជនក៏ដូចជាแฟนๆអ្នកគ្រប់គ្រងឲ្យអស់ចិត្តគឺលោកបានចេញបកស្រាយច្បាស់ច្បាស់បាទតើពិតប្រាកដឬក៏យ៉ាងណាបាទទីទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែម
អត្តបទទី3កំសត់ណាស់តារាចម្រៀងនាងកុនធាបានបង្ហាញក្តីនឹករលឹកយ៉ាងខ្លាំងបែបនេះទៅកាន់បងប្រុសជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្លួនដែលបានលាចាកលោកនេះទៅហើយនោះបាទប្រិមិត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយតារាចម្រៀងវ័យក្មេងកញ្ញានាងប្រាក់កុនធាដែលត្រូវជាប្អូនស្រីរបស់ប្រាក់សុគន្ធដែលបានទទួលមរណភាពដោយសារតែគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍កាលពីកន្លងទៅ បាលានីឃើញថាប្អូនស្រីនៅតែនឹករលឹកដដែលបាទចឹងប្រិមត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៃអត្តបទទាំងបីនេះដោយតទៅសោះតែប្រមាណខែទៀតយើងប្រឡងបាក់ឌុបហើយមិនគួរជួបរឿងបែបនេះសោះសម្លាញ់ករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍មួយបានឆក់យកអាយុជីវិតយុវតីឈ្មោះថាយុនពោធិសាត់ឲ្យបាត់បង់ជីវិតទាំងវ័យក្មេងកាលពីប្រមាណថ្ងៃមុនក្នុងជនបទយុគ 18ឆ្នាំដោយបន្សល់ទុកនៅក្តីសោកសង្រេងជាទីបំផុតដល់មិត្តភក្តិសាច់ញាតិនិងក្រុមគ្រួសារជាពិសេសឪពុកម្តាយពិតជាពិបាកទទួលយកខ្លាំងណាស់ ដែលត្រូវឃ្លាតឆ្ងាយពីកូនជាទីស្រឡាញ់លឿនបែបនេះនៅក្នុងនោះដែរប្រភពពីគណនី Facebook ឈ្មោះថាជាវឌ្ឍនៈដែលត្រូវជាមិត្តភក្តិបានចេះរៀបរាប់ទាំងក្តីក្រៀមក្រំបំផុតថាចូលរួមរំលែកទុកមានចិត្តក្រៅកុំឲ្យអាយុខ្លីដូចជានេះទៀតអីនៅសល់តែប្រមាណខែទៀតយើងប្រឡងបាក់ឌុបហើយមិនគួរណាជួបរឿងបែបនេះសោះ ប្រភពពីសាច់ញាតិដែលមានគណនី Facebook ឈ្មោះថាចន្ទធីបានចេះរៀបរាប់ថាសូមក្មួយទៅឲ្យបានសុខចោះបើមានចិត្តក្រោយកុំឲ្យអាយុខ្លីដូចជានេះទៀតសោកស្ដាយណាស់ហើយក្រុមការងារយើងខ្ញុំក៏សូមចូលរួមរំលែកទុកដល់ក្រុមគ្រួសារនេះសពសូមលើកដៃប្រណម្យបួងសួងសូមឲ្យញាណខន្ធប្អូនស្រីទៅកាន់សុគតិភពកំបីខ្លួនខ្លីឡើយបាទប្រិមត្តនេះគឺតកតទៅនឹងករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បានឆក់យកអាយុជីវិតបាទសោះសាលាម្នាក់ រៀនថ្នាក់ដល់2បាទចិត្តប្រឡងបាក់ឌុបទៅហើយមិនគួរណាប្អូនស្រីជួបរឿងរ៉ាវបែបនេះចង់បានថាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍យើងមើលមិនឃើញនោះទេគឺកើតឡើងជារៀងរាល់ថ្ងៃបាទដូច្នេះហើយមេត្តាទៅណាមកណាបងកើនការប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យបានខ្ពស់អរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀតអនុទីបំផុតលោកសេងមង្គលចេញមុខបកស្រាយច្បាស់ច្បាស់បែបនេះក្រោយល្បីថាលោកមានប្រពន្ធកូនដូចទៅហើយនោះជាចា
ban tâm lý rụt thọt lục xanh bằng cùl chứ mùi nâng khẩm mình mà nè nâng nửa rìm nè tiên đời an thá chỉ cấu nâng bà bún rụt bọt lục xanh bằng cùl cả đời này đã tới bàn đại xa bảo đồng minh khăn sọc mũi bàn chạp ở rõm dốt tư chọc xài thuê ao lục xanh bằng cùl nếu mình sọc nụ tì cậu bàn bỏ rái cả bật đời lại nâng nông ca lái ca bì dục ngay tìm mà phê khai cả cả đá cho nàm bì bòn phí lục xanh bằng cùl rút con khám ếch đại khuôn bày nô chiếc con rộp bạp ôn sạch lộc nơi ạch hạt ở đó mình cháy tại phần nô nông nụ lộc thà ở rụt nô hứa chìa ca thọt bế tật đà lên lạc cả nạ cổ xá chung khí nơi cùng phùng sao hai khám mùi rộp bạp lộc bề ni miên ở dục tống bày bùn chạm tại hai đào nơi bề nô khám mùi rộp bạp lộc tám tài lộc nụ tê hai lúc có chỗ chất khám ếch mình đai và bây mệt này kì tệ tơ nâng đà ra xâm đai bảo bày chú mù lục xanh bằng cồn bàn tranh một bộ sài thái trong phù bò đầm miên lịch lưu thả lục miên tập quân cầu đội tài nô cứ ọt nụ tê và rụt thọt đại bài thề nô cứ chì khăm mùi và cứ chì khăm mùi sài rồi bỏ qua tại phần nọ và mình bàn chỉ cầu này nụ tê à cấn bình bật sâu bật chọc nơi ạt tập bạt ní giờ mà tạm đa nơi ạt tập bạt một tiết công sát về hỏi đà ra chùm riêng điện cồn thí băng hàng cái đầy nực rụt lực dạng khăng bẹp ní tập cảnh bồng pro chỉ tì sài nhờ bỏ luôn đại ban để trả lúc từ một hai nô để đại bộc mai bằng ổn ban đằng rồi một hai đã ra trong tiền pro niên prạ sự cún ban từ tua một nạn phiệp từ hai ở dạ pế chặt một năm cào đã ra trong tiền pro lúc này ban chuột nơi hạt cà ruột nạn trả chó pế lâu chi một tố từ lọ một tàng vinh pế chân pì chiến nực nồng hàng bụi cẩn lai càng nam bánh cào pì đã ra trong tiền pro lúc này ban bật bằng chỉ vết ở với đại cô ao anh đặt khăn nô cứ ổn sấy tại bản nhạc cốt rồi bỏ lúc cứ đã ra trong riêng niên cún thi rút bóng ổn rồi bỏ nạn từng phí bật chìm miền phiếp to su khẳng nát tâm rõm tại miền chú mua chìa đà ra chùm riêng là bởi chú mua đồ sạp thang ấy cứ trời cho lòng cắt ở rừng ráo chìa chả rán rộp mình ổn nụ tê đại lệch nằm môn định bình tích cành nhà còn thí bán thôi ai bày mật chìa chả rán miền cả nức rả lật tự đọt bóng pro rồi bỏ khuôn cứ prạ sự côn cái đại nền còn thí bàn bằng hoa rục thọt mùi sạch lắc
Nhiệm vụ việc tặng này tất cả bằng pro hội bạc luôn tha. Vụ dưỡng đôi khan chụp này dù hại bằng liên bạ sự côn missing you. Bà bài mật này cử tạ tường nâng đền côn thiết. Ban bằng hòa xa nực rực lực từ đó bằng pro chỉ tì sở lãnh. Đại ban lê trả lục bà dù đã hời. Đâu xa tại cực nạ trả cho. À côn bài mật trong rạp cả tạm đa nơi ạch bạch tặng bệnh này. ប្រកេអេចអភិសាយនោះទៅថ្ងៃបាទសំលឹកនៅអត្តបត្តិដកស្រង់ខ្លីៗចំនួន3មកជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបត្តិទី1នារីសរសើរម្នាក់ធ្លាក់ពីលើអាកាសស្កាយត្រីដោយពុំតាន់ដឹងពីមូលហេតុបាទប្រិយមិត្តបានទស្សនាក្នុងវីដេអូហើយឃើញថាភ្នាក់ផ្អើលមែនតើបាទករណីយុវតីវ័យក្មេងក្នុងក្នុង 20ឆ្នាំជាងស្រាប់តែធ្លាក់ពីលើអាកាសបាទ มันดังดาวซาตายมูลเหตุเอาไว้บ่าดาวซาตายเขตกรรมหรือก็การធ្វើអត្តឃាតឥឡូវនេះឃើញថាក្រុមគ្រួសារបានទួញសោកយំបាទសោកស្ដាយមែនតើបាទទៅទៀតយើងមកតាមដានមើលថារឿងរ៉ាវនេះបាទកើតឡើងនៅណាដែរអត្តបត្តិទី2នោះចប់បាត់ក្រោយបោកលុយគេអស់រាប់ម៉ឺនដុល្លារពេលនេះចំខ្វាន់ជួលឲ្យគេរុះរើហាងពេជ្រទាំងកណ្ដាលយប់ចេញ បាទប្រិមត្តបានដឹងហើយរឿងរ៉ាវរបស់អ្នកនាងចំខ្វាន់បាទស្រាប់តែថ្មីៗនេះត្រូវបានប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនបានធ្វើការឡាយវីដេអូថាបានរកស៊ីបោកប្រាស់របស់ពួកគាត់ដោយបានឲ្យលុយហើយប៉ុន្តែអត់ឲ្យមាសទៅវិញបាទឥឡូវនេះស្រាប់តែបាទឲ្យគេរុះរើហាងនោះចេញទៅវិញបាទហេតុអីបានជាធ្វើបែបនេះណាបាទតើច្បាប់បានប្រទេសកម្ពុជានៅណាហេតុអីបានជាបដិបត្តិបដោយ បកគលរូបនេះបាទធ្វើអញ្ចឹងបានបាទទីទៀតយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំងបីនេះដោយតទៅនារីវ័យក្មេងម្នាក់ធ្លាក់ពីលើអាកាសស្កាយត្រីដោយពុំដឹងពីមូលហេតុនារីភំពេញនារីម្នាក់បានបាត់បង់ជីវិតបន្ទាប់ពីធ្លាក់ពីលើអាកាសស្កាយត្រីកំពុងអភិប្រាំជាន់មកក្រោមបណ្ដាលឲ្យខ្ទេចមុខមើលឡើងយល់បង្កឲ្យមានការភ្ញាក់ផ្អើលដល់ប្រជាពលរដ្ឋជិតខាងនិងបុគ្គលិកបម្រើការងារនៅទីនោះដែលហេតុការភ្ញាក់ផ្អើលខាងលើនេះបានកើត
tam ca bệnh chạy bị bỏ rõ mà nét đã trở chia sẵn sốc. Dìm nâng nâng còn lại cả hai bà này đang thá. Muốn phê cả hai đủ quát bàn ổng quý nâng mục ạ kia sky tree. Đôi sọp mùi đón. Lúc một đòi màu cả hai càng lơ. Ráp tay này đi đồn cừu hộp bàn thả lại bị lơ ạ kia tròn tìm một phí prám. Một cao một cặp mục bật đà lại bật bóng chí vết. Đào phụng đăng mù là hai thả chỉ cả đợt này khi được cắm. Rứa ca thơ vơ ạ kia đào khuôn anh. Rút bỏ ra chế sản xuất của bạn pháp tình nạc rụp rộng khăn nông ạ ký. Hãy cậu bạn đề cả bật to từ đó sẽ mạch tạc cách một lần tháng. Áo cho một tí tăng cả hai phim phim. Rồi sẽ mạch tạc cách một lần tháng bạn cho một đoạn tí tăng còn lại cả hai rụi hới. Bạn dục xài tròn phát chung vinh sọp chung đồng cua. Trăm cầm lăng chung liên cao xoay vị cháy cho một bình nền. Bạn mang chế mùi màu cười mốt còn miền cọng cửu xa sọp này đi đồng cua. Bạn mặc đoạn tí tăng cả hai. Rút bạn bằng chạy cho bà thả này đi khăn lứa. Cót miên bong pha ôn bày nè, cót chịu bong kê nâng mặt đáy, nâng công priêm mặt đáy. Rút rút niếng thlọp miên chùm ngữ sạch tệ ả rôm. Nâng thlọp dục tâm chịu bá nơi ai màn tì bệt mùi cần lánh. Mặt đón chịu bị đón rút mọc hỏi đáy. Cởi mốt cửa sàn ở đây rộng cửa. Sná xong tâm giữ mặt đặc cách mùi tháng. Nâng phần này chùm niếng ao chùi ra chiếu nâng bình nất ở rừng đi phóng. Vì chia cả rừng này ở với ao bật bật gọt. Cô bằng chạy tha sọp này đi đồn cửa chmô tha ạ tiền phê sấy ở dụ mà phí phí chân nắm. Bà chạy bắn sẽ mặt đặc cạch một đợt than xa ca chỉ mùi nâng phần này chùm niếng cao so với cháy. Rốt bó sân ca nâng cô bà định nghị phùm phình. Cầm phòng thơ ca bình nất nâng xa chiếu bắn tó. Đói phùm toàn bàn bằng chạy tha chứa cả rừng này ở với bật bật gọt nụ lai. Bà phê mất này kể tệ tờ nâng hạt ca đọc của ai rừng thốt nè. Mà cả rừng này dựa vào tay vầy chú mê mà nè. Ở dụ tơ tay mà phê bình chân nằm được tê chú mô tha ạ tiền.
ban thà bị lơ kia và mình đang thà chỉ cả lần này khi đã cam mà được có ăn được thiệt con phải mệt sâu một chọc này ăn tập bát này hay giờ mà tạm đa này ăn tập bát một tiếng nút chọc bát cào bọc lời kê ở rộng mượn đô la bên này chọc khoắn chút áo kê rô rơ hàng bích tàng còn đã giúp tài mà đòn bên này mình mà nấu chỉ cho ra anh bàn cùng phong tài bị bạ chất để mình lụa cào trở ban này đi rụt sọ chút mốt hà chọc khoắn bọc lời mà nè ở rộng mượn đô la cào được phiếp chốt phơ chia đầm nàng chạy trái rừng mía nâng phạ tính đại đầm rơi ao về lời môn tớ bắt đo phá lật tập hóa tạm cao bình tài trong cao lưu có ơ rộp bỏ cò mạnh bàn dàng nàm bênh bền hít bắn nốt chia chả anh công phong tài xa rai tím tia rục giật tử thò cao chạy bọc nơi đi chmô thà chạm khoăn đại chìa mà chắc rộng hốn trong ràng sắp bắt đập hiệp đại hàng lụi miệng bích từ tại bạc thơm ấy nơi khăn ông rạch đi phòng bình đại lại cho vấy càng trải thuốc áo chôn rộng cổ để lụa bọn mình là hơi nốt cứ ca bì dục thằng ngày kì và phì bạm bầy khai cả cả đá chân nằm bì bọn phì bích của lòng tầng đi cái bàn bà tè khơi anh cổng hôn trầm ràng sở vật được phép ở bọn nạn niên trong khó bắn bàn thơ ca ở rụp lại dễ hào tàng còn đa dục cái nạn đại mà chắc cổng hôn ní mình bồn chanh mốc thơ ca đọt xa rái áo chân đường cổ nà mà nạn nụ tê tụ bây chì mình ca đã biệt đăng chì hồ hai phòng đài nụ bà phênh bật này kì tệ tường nâng cả rên đây nạn niên trong khó bắn đại trời bàn kì chào bà canh thả bàn đục xì bà bọc bà chô đồng nàng chai chai á ná đào thà lữ bà chô bà bánh này mơn đồ la ấy chẳng máu chăm bà cô cường làng ca ôi bà miên ấy bà mô lùi kì ơ bà mây bạch tài mà đông hai dân sự khâm thà chú bập được nông bà tế cam bà chía bà nâng chặt với thiên đức ca bà cô rục ni bà hát ấy bàn chì chô chất bà rục xì bọc bà kì cầm lăng dự xìm kế bà lùi kì bị bà rột ná và từng mơn đô la nó con phải mất dùm bà chọp nữ ăn tập bạc này hay dân mà tạm đa nữ ăn tập bạc một tiết cánh tay sọt sạp hơi ạ tay ta đã ra chùm riêng đó là bạch chmuốc nạn niên ăn chi bạc mộc bì xa lập bạc dù hơi tay xong rõ vĩnh cánh tay sọt sạp mớ sang tay mình chọn skoal bạc nát thuê bạc tay ăn chi bán khuyết ngay bì xa lập bạc ở dạp bì chứa chẳng chẳng nắm có bạc mạng vần tay ạ tay ta đã ra chùm riêng xây rục ní nếu ta miền bà chìa bà dập hiếp, nâng miền phép là bây lập bàn khăn đọt đà. Nâng miền mà hà chôn chìa chà rơn, chàm tạm đán chì vật ai chà chôn rồi bỏ niếng tham tiệt phong. Giang nam mênh mân trâm ta chìa đà ra chùm riêng xây đàn miền xa mạch đập hiếp tại mùi mốc nụ tế. Lớp bình ní ảnh chí có chìa đà ra chùm riêng xây mà nét đàn miền rụt xùm rõ rõ sát. Nâng tẹ tiên khăn tham tiệt phong, hai thùm mây ní. Anh chí bàn bằng hóa rụt phép bà màn sẽ lắc khơn tha từ tụ bàn ca chạp ở rộm dàng khăng mần thòm ở đá nụ tê chí mùi khăn nụ đá hết cả rồi bì bằng hóa rụt thọt bà màn sẽ lắc hỏi nụ anh chí có tụ bàn ca cao trở xa bì xâm nạ mà hà chân mình đạch mọt đủ lái bì xe nụt miệt mà hà chân chỉ tràn trở xa thả anh chí con mùi tự hỏi càng thầy sọ sát trong sát chiến ca bì nơi khổ mộng tiết ai đo bà bây mất đi cứ tựa tượng nâng ca chạp ở rộng tự lời ở tạch tạ đà ra chùm riêng cứ nặng niên anh chị bà thuê bật thầm biên xa mấy con bố tự hai cái đây bọn tay xâm rõ vinh khởi thả mình chẳng gặp mộng nâng lời à cún bây mất xâm rạp ca tạm đa nữ ạ tập bọt ích ở phía sau như trước thế bà xâm lực nữ ạ tập bọt đọa xa rộng khlây khlây chùm đồn bì một cầm bếp chôn đọa bây mất nè xa đáp đà ạ tập bọt tìm mũi nhạp ở nặng niên trinh phá lá mình bàn chô khuôn tàm đầy cả có lực tìm mũi robot sẽ là động bông định nhịp phòng pin nội tế, bẹp phón đang bẹp bằng đằng robot admin chỉnh chọn đâu, bà primit này cứ tẹt tơ đang đứng ra đó cô ở chập ở ra môi phòng đấy, đây cái lòng một bà tại tạ phe gì admin chỉnh chọn nên nền tình phò lá, có bàn đằng bắt đầu khnì, tại bàn chào bậc căn admin chỉnh chọn nâng thả bàn prapram phương xa bà về time tuyệt phòng, bà lần này sẽ tại admin chỉnh chọn nó vĩnh có bàn đằng to to từ vĩnh rừng rai nè liền trinh phò là thả bàn kênh cập lùi ở hà sập rằm bì mơn đô la ở nó bàn thì tiết dừng mà tạm đàn mất hà hạt ấy bàn chỉ nè liền trinh phò là mình chô tự bằng phlư tạm ca có hai rộ bọt là cá bạp nít thử vinh ạ tự bọt tì bì mùi cụ tịt hầy rùm ọp ọ xa tố chôn chết bò rạch tê riếp ca tạm bạp bây nịch mai bạp bình bạch bàn tù xin à khăn nông rụt thọt hãy khinh thà chôn chết bò rạch tê mùi cụ bà bán tiếp áp bì bìa tàm bà bây này khả mai dương bà
cứ bỏ ra tế tăng bí nạ tay mà đòn và phá đây có bỏ ra tế ai phẹt ra dưới có bỏ ra tế đài bánh tái xâm ra chất bà riêng bằng cổ lúc cá tăng bài bà bây này khá mai khởi liệu bài bà bây này khá mai khởi thả sở sản mệnh tên và chân bình mật dương mà tam đàn dùm ít nơi ạ tập bọt tăng bí nì đổi tỏ tứ nhập áo nạ niên trinh phò la bàn chỗ khuôn tam đầy ca có hai lực tình mũi rồi bỏ sở la đồng bông định hiệp hồng bình phẹt bón nâng bệ bẩn đăng rồi bỏ admin trình chọn trong bình nước cà phê bắt thằng ai tìm phi phẩm bay khai cả cái đá cho nam phi phản phi phí bà riêng anh nhà rốn đồng nàng ai giả cá ôm sẵn là đồng bông định phòng bình lúc xưa lòng đi bàn chân đầy cả có hành chú mũ trình phò la phê xe dụ giảm sự buồn chân nắm chung xong xáy miền tì lùm nơi bà lê đọc phẩm bay đọc phẩm bún nông phông trong ca ở lắc xong cạch cả cáp khăn phô sàn chí định phòng bình chung xong xáy ở chỗ khuôn từ càng ai giả cá ôm sẵn là đồng bông định nghị phòng pinh tròn tỷ bấy bắn tục à sò to giang nam mình lưu một đọt ngày cầm nọt mình bàn khuyến chú mô trình phò lá mình bàn bằng hàng khá luôn nơi trong phố một ai giả cá nay sẵn là đồng bông định nghị phòng pinh nụ tê tôi chia đầy ca có lực tỷ môi đã chôn sòng say mình châu khá luôn đôi chân này đồng nàng ai giả cá ách nâng chanh đầy ca có lực tỷ pi bắn tái ba sân chia lực tỷ pi nơi tài mình châu khá luôn tê ách nâng miên đầy ca bằng chia ở châu khá luôn smart nâng chập khuôn tại bờ đòn tôi mới chạm phong đại thà cả cõi hàng này vừa lãng bẹp bón từ nâng bẹp bệnh đằng rồi bỏ ở tại ta và mấy lộ chuyên bệnh cho hai phụ cho phải pro bị bỏ cho báo nâng rụng lốp lơ sạch đáy tục chân bà bệnh bệnh này kể tệ tờ nâng nẹ nên trình phò lá bà sáp tay trợt bàn thật là ca sẽ là đồng bông định nghị phòng bính bà chanh lịch khách qua hai bà ớt tới chào lại bằng lưu nô tê hai ba lực tỷ pi ớt tới chào tiết lực tỷ bay nó cứ chạp luôn đại mà đòn bà chẳng bàn tha rừng ráo về cha tàu về chẳng ngay nhá ná bà dừng chạm tạm đàn mỡ tha tàu dạng nàng tiết ớt con bây mật phụ bật chọp nơi ăn tập bạc ni hai giờ mà tạm đàn nơi ăn tập bạc một tiết ớt bò xa tố chân bò rạc tê riếp ca tạm bạc bấy nơi khám ai mình mang chia ca xâm đàn con nụ tê tái về chia rừng bất đại chân chết ở rốc chia con cầm móng con cầm lo bàn xe liệt xâm liệt bằng phía bài bạc bệnh này khám ai dàng xa xác nước nông mình thi một cổ ca rồi bọc kê cọng bổ cháy bì bà sáng nâng ta à chà khám ai chế bởi thi một cổ ca đọc nhạc phá ai mùi đại bạc chìa bọt khám ai bàn khơi chân chết bỏ tế riêp áp bì bì tàm tùm liêm tùm lo bạc bệnh này khám ai mình mang trâm tay xe liệt bạc bài bạc khám ai nụ tê đâm nào bị thi ca tàng mũ bàn điệp chom tàm rồi biếp rồi bọc khám ai tàng mà đón chắp tăng pi ca hai chùm nôn cạch xóa chọn đáy sụt muốn làm tết chạy đào bao nịt dây pi bị thi hai chùm nôn vĩnh sớt tàm biên xì khlô đặc lại chớ nung chùm nấy tham tiệt phong các pi con cầm lọc con cầm mong bàn tọc tàng khluôn tàm rồi bây này khám ai hai nốt nẹ cho ruông pi xe như bò rạc tế gọc bàn nôm khá nia bẹt áo hồ phà mũng chom cấp bình rứ ai có bầm phóng giang ạch thật ạch thóm tham tiệt phong nè cho ruông bị thi mà cô cả nô mà nè bàn ở đằng thá còn cổ móng đai bàn điệp ở bịt bị bia nơi thằng ngày tìm ở phía buôn khai cả cái đá cho nằm bị bọn bị bí nơi phần bình bên mua thà Lindsay Kennedy còn cổ móng chia chuẩn chết ảnh khlê trong nay ai còn cổ lo hòa mình mua thà nét thàn sáu chia chuẩn chết Scotland nè thằng bí bàn Scotland nơi khăn vật tế cảm bởi chí đai mà nè ruông nơi cảm bởi mình tích chiêng bàm cho nằm nụ lời phụ quát bàn trang ảnh ổ xa rí nơi sọ khám ái rồi hốt nòm khá nia gặp tâm kể bật khám tâm bạp khám ái tiệt phong nên mình mang chìa cú bỏ ra tế lực tìm mùi tế đại bàn tiệt cá tâm bạp bầy mấy khám ái nô bàn tái chìa cả rừng nấy cầm rõ chùa bỏ tế đài còn lòng mốc xâm bô tài sạch trầy khám ái riêp ca chìa mùi nâng chôn chết bỏ ra tế rứ có bỏ ra tế riêp ca chìa mùi nâng nề rì bỏ ra tế bỏ ra khám ái riêp ca chìa mùi nề rì bỏ ra tế rồi bỏ phụ kế thơ láng tàm bạp khám ai nâng tàm chết xác đọt tay tiệt bỏ rợt tế riêp cá nâng bỏ rợt tế dược tàm lùm nòm khám ai chia cả rần này chùm lách nâng ọ cha chia tì mô tàn nạp hiệp mũi đau xa tay phụ quát cổ rụp sở lãnh nâng bỏ bây nây vập thọ khám ai nẹ chô ruông bị thi bằng cổ cá lục nệt thàn sáu nâng nạ điếng lì xí khăn nạ đí bà nị dây tha mù l hát đài nạ tàng phí chất rơ dục bị thi mong cổ ca tạm bạc khám ai ní đau xa tại phụ quát rõ lành và phật thọ khám ai quát ban châu ruông bị thi mong cổ ca mật phê đại trị khám ai trả nẹ tiết ban cổ còn lãnh nơi khăn ông bà tài cảm bà chí nâng bàn sổ bộ rọt khám ai trị trả ơn
tâm nẹ tâm nông là o tàng nô hai bàn thuở ai phụ kê xâm ra chất trở rớt thằng ngày mà cô cá nếu không chỉ vật rồi bỏ kê tàm bài bạc bếch này khả mai nẹ niên khai nẹ đi bàn để dây bạm nẹ xa bỏ ra miếng nẹ niên bật chi miên xâm nàng đại miên áo ca riêng áp bị phía tàm bài bạc bếch này khả mai hơi xâm bài chất chứa khăn đại mật phía tàng khả mai nâng bỏ ra tế bàn châu ruông bị thi áp bị phía xâm khăn mừng ni đại thuở ai bị thi ni chứ bị thi áp bị phía đỏ chạp bằng phốt bà bình mật này cứ tạm tờ nâng ca chạp ở rộng tên lờ chân bò ra tê mới cố đại bàn để bà bì bìa bài bà bình này khả mai mà cơn thà bất chìa sẵn sát nâng cố áo chạp ở rộng màn tên áo cùng bình mật xâm rạp ca tạm đàn nơi ăn tập bọt bà khá lấy thằng bình đi bình mật này sẵn đạp dự tì mê trái xông xa cùng một căn channel pro kê ích áp viết xo nhu tuyệt hết bà xâm lệch nơi ăn tập bọt đỏ sẵn bà khlay khlay chung nôn bày một chung rệp chún đào bày mật nạ snap đào ạch bà tì mũi bốc lạc casino mà nạ khổ chết ban lột xâm lạp khuôn bì chón tì bầm bày bà bày mật nê kê tệ tôn hạt ca đỏ cua ở rừng thuật nạ bốc lạc casino bà mật đăng thà gọt miền vị bạch lâu chết rồi gọt khổ chết ấy rừng ấy như thế bà kia thôi ạch thực hiện bà lột bì chón tì bầm bày một bà thực hiện dường mà tạm đàn lùm ạch bằng thái ạch bà tì bí thầm mây chạy tài mật đoàn bà hai chia cho lòng tạc sẵn hơi bà đọc mà nẹ cho ngủ tức nâng bàn bao cụ khổ ai nơi khổ nông ăn hai tức giang rộng hơi anh mà chân được vĩnh bà bình mất bàn tù sân nà khổ nông vị thảo hai mình cả chạp hòa rõm tớ lơ bông bà mà nẹ bà thầm nông đồ chia kết thà tạc sẵn bằng ấy dẫn á bà thọ lọp tên nơi ai sọc tên lê rồi gò nơi ná bà sắp tay nơi nông an bà an tật nơi đồ chuyện không đô ấy chẳng từ ngụ tật bà bọc ai thơ giang đồng thời bà thì tiết dường mà tạm đàn mất tha tài giang nà anh ta bà tì bấy ai già sọc sọc sắp tay tài tạ đà ra xâm đánh ở rương tùm tiêu nã niên đành mô nị cá phô biệt hà tá miên nẹ đài thọ lọp kết ảnh nít nâng dô lưu bì chật nhóm vinh tê rứ một bì nì bà một bì vậy tới bà bây mật bàn tù xin à khả nông lục thọ thái cánh tha à tay tạ đà ra xong đàn rương ở tùm tiêu là bởi chú mô chú mùi nê tùm nô bà đà nạ niên đành màu đi cá đà tù chì tiêu bà lần nít sạp tay bằng hò xa bạp nít thờ vinh bà ta mình bà nhà vậy tới bàn chân bây mật dương mà tham đàn lùm ít nơi ăn tập bạch thằng bây nít đồ tò tới bốc lực casino mà nẹ khổ chất lột xâm lạp luôn bì lơ ạ kia chọn tì bàm bây khát xoay riêng bỏ ra mà nẹ chơi bốc lực casino mà đang tham bên bị bắt lời chất ở vây nô tế sáp tay xâm lạch chất lột xâm lạp luôn bì lơ ạ kia chọn tì bàm bây bàn đào ở xâm lạp nâng còn lành phim phim bằng co ở miền ca phát nhạc phá ca bì bì lê mong bàm bây nâng xàm sập nịt tì bật nịt ngay tì đọc bàm bún khai cả đa chứ nàm bì bàn phí bí nông bà rơ vên casino mộc bái đài miền tì tăng thật nơi phông bà vật còn đá xong cát bà vật còn bà vật đại bàn lột xùm lạp luôn miền mô tha gà dân á dụ mà phì bà bì chứ nàm chân chết Việt Nam mục rộ bò chì bọc lật casino mộc bái căn lịch khách cho lòng đàn xe cài bàm bí xôn cài bàm chật bàm bấy bà chú bón nạ nơi ở kia lệ bàm mùi bàn tục lý bàm mùi bón bàm bồ đôi bà phê bấy chọn tì bàm bấy khăn nông casino đại miên tì tăng thật nơi phùng bà vật còn đá xong cạch bà vật còn bà vật tam bà phô bì xa mặt cách bà nạy đằng tha bốn bê cạch hết xa mặt cách cho tụ bàn bò rà miên chmù tha ọc sọc kháng tha miên cạ rà nây mà nụ lâu tì bì ạ kê lê bà mũi chọn tì bà bây bàn tục lê học bà mũi mà phì bấy bàn đà lào xa lạp khăn nông bà rì vên ca xì nô mộc bái xa mặt cách chung niên bàn cho mộc bì nất nâng vị phía đào xa mặt cách អធិការដ្ឋាននគរបាលក្រុងបាវិតសហការជាមួយកម្លាំងជំនាញនគរបាលបច្ចេកទេសនិងវិទ្យាសាស្ត្រកម្លាំងនគរបាលប្រមត្តនកម្រិតធ្ងន់និងលោកឧត្តមបណ្ឌិតសំបូរសារឹមភីសុភាពគ្រូពេទ្យព្យាបាលនៃមន្ទីរពេទ្យបងអែជីភូដែលមានការដឹកនាំសម្រាប់សម្រួលពីលោកឈាវកិច្ចកងព្រះរាជអាជ្ញានៃអាយកាអមសាលាដំបងខេត្តស្វាយរៀងបានចុះទៅពិនិត្យដល់កន្លែងកើតហេតុធ្វើការត្រួតពិនិត្យសពឯកតាមការពិនិត្យកន្លែងកើតហេតុការស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីឆ
ដោយការប៉ះទង្គិចផ្នែកក្បាលធ្ងន់ធ្ងរមែនសពជនរងគ្រោះត្រូវបានសមាជិកកិច្ចបញ្ជូនទៅតាមរថយន្តប្រកុលជូនដល់យកឋានបច្ចេកទេសវិទ្យាសាស្ត្ររក្សាទុកនៅតំបន់សពវត្តស្ទឹងមានជ័យរាជធានីភ្នំពេញដើម្បីបន្តនីតិវិធីប្រិមត្តនេះគឺតាក់ទងករណីជនជាតិវៀតណាមម្នាក់ហើយជាបុគ្គលិក
ធ្វើការនៅក្នុងកាស៊ីណូនៅឯក្រុងបាវ៉ាត់អាណោះដឹងថាវិបត្តិអីបាទលោតសម្លាប់ខ្លួនឯងបាទពិតជាមិនគួរឲ្យជឿនឹងចូលរួមសោកស្ដាយអគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ជាក់នៅអត្ថបទនេះឲ្យយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀតថ្មីចេះតែម្ដងប្រហែលជាច្រឡំទឹកស្ទឹងហើយបរិមាណអ្នកចោះងូតទឹកនិងបោកខោអាវក្នុងអាងហែកទឹកយ៉ាងរំភើយ នេះជារឿងដ៏គួរឲ្យហួចចិត្តខ្លាំងណាស់ខណៈដែលបរិមាណអ្នកត្រូវបានគេដឹងថាជាកម្មករនៅក្នុងបុរីមួយកន្លែងបានងូតនឹងបោកគក់ខោអាវនៅក្នុងអាងហែកទឹកយ៉ាងរំភើយតាមរយៈរូបភាពនៃវីដេអូឃ្លីបទី2ដែលបរិមាណអ្នកលួចថតពីចម្ងាយបានបង្ហាញបរិមាណលើកទី1ដោយបានយកខោអាវមកបោកគក់នៅក្នុងអាងហែកទឹកប្រៀបដូចកំពុងនៅក្នុងទឹកស្ទឹងអញ្ចឹង នឹងលើកទី2បានមកងូតទឹកដោយចាក់សាប៊ូម្សៅពេញដៃយកមកកក់សក់យ៉ាងចម្លែកតែម្ដងក្រោយពីបានឃើញបែបនេះហើយអ្នកលេងបណ្ដាញសង្គមជាច្រើនបានចូលខមមិនទាំងហូចិតថាអាហាចប់ហើយច្រឡំស្មានតែទឹកទន្លេអូធ្លាប់តែនៅស្រុកស្រែដល់ពេលមកក្រុងម្ដងរកកន្លែងបោកខោអាវមិនឃើញទេពីមុនជាអ្នកទន្លេធ្លាប់តែងូតទឹកស្ទឹងឥឡូវមកបុរី មិនតាន់ទម្លាប់ព្រមទាំងមានពាក្យពេចន៍ច្រើនបានខមមិនទៅលើបរិះរុកនោះជាច្រើនអ្នកផងដែរសំដែងការហួចចិត្តជាខ្លាំងបាទប្រិមិត្តនេះគេតាក់ទងករណីបងប្រុសម្នាក់បាទជាកម្មករហើយធ្វើការនៅក្នុងបរិយាកាសកន្លែងណាបាទហើយបរិយានោះគឺមានអាងទឹកធ្លាប់តែនៅស្រុកខ្សែទន្លេងូតទឹកស្ទឹងអីយ៉ាងណាបាទឥឡូវនេះមកពេញបាទមានអីមួយទឹកអាងម្ដងមើលបាទត្រជាក់តែម្ដងបាទប្លែកប្លែក អគុណប្រិមត្តសូមបញ្ជាក់នៅអត្ថបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀតនៅសកសកស្រាប់តែអតីតតារាសម្ដែងរឿងទុំទាវអ្នកនាងដាញ់មូនីកាពោពាក្យថាតើមានអ្នកដែលធ្លាប់គិតអណិតនិងយល់ពីចិត្តខ្ញុំវិញទេអតីតតារាសម្ដែងដ៏មានប្រជាប្រិយភាពនៅក្នុងវិស័យខ្សែភាពយន្តខ្មែរអ្នកនាងដាញ់មូនីកាត្រូវបានមហាជនគ្រប់ស្រទាប់គ្រប់ស្រឡាញ់និងតាមដានជីវិតរបស់អ្នកនាងចង់ដឹងពីសុខទុក្ខនិងការរស់នៅ បន្ទាប់ពីអ្នកនាងបានរៀបការចេញពីប្រទេសកំណើតរស់នៅឯបរទេសបន្ទាប់ពីឃ្លាតឆ្ងាយពីវិស័យខ្សែភាពយន្តជាច្រើនកន្លងទៅធ្វើឲ្យអ្នកនាងតែងតែនឹករលឹកការសម្ដែងជាខ្លាំងហើយការពីពេលថ្មីៗនេះអ្នកនាងប្រកាសចង់សម្ដែងជាមួយនឹងមិត្តរួមអាជីពអ្នកនាងសារាយលក្ខណៈកៅពិសីដែលជាមិត្តចិត្តដិតនឹងគ្នាថែមទៀតផងបើងាកមកមើលជីវិតឯកជនរបស់អ្នកនាងវិញក្រោយពេលចាកឆ្ងាយពីវិស័យសិល្បៈ បានងាកមកមើលជីវិតឯកជនរបស់អ្នកនាងវិញក្រោយពេលចាកឆ្ងាយពីវិស័យសិល្បៈបច្ចុប្បន្ននេះអ្នកនាងក៏បានក្លាយទៅជាអ្នកលក់ផលិតផលតាមប្រព័ន្ធអនឡាញដ៏ល្បីឈ្មោះនិងមានអ្នកគាំទ្រយ៉ាងច្រើនពីសំណាក់មហាជនទូទាំងពិភពលោកមិនតែប៉ុណ្ណោះទេអ្នកនាងដាញ់មូនីកាក៏មានផលិតផលល្អៗដែលធ្វើឲ្យស្បែកមុខស្រស់ថ្លាក្មេងជាងវ័យដើម្បីណែនាំឲ្យបងប្អូនបានប្រើទាំងអស់គ្នាផងដែរអ្វីដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍
ban bằng hoa xa nơi lửa bằng đàn sinh cung thuê ảo nạc gom trố bất chí mình càng ngưỡng cho ngọt chỉ khăn thà táo nạc nến cục phụng tại mình đường ở vấy tệ tính tình nâng ca chỉ tục chất nạc nến đánh Monica ban bằng hoa xa thà Monica ơi hạt ấy nạc xa lột dạng ni nhóm cho chất ảnh nạc kê nâng dốt bị chất kế táo miên nạc ná thlọp kết ảnh nạc nâng dốt bị chất khá nhóm vinh tê bạc bình mật này kê tệ tên nâng ca chạp ở rõm ແລະឥតតតារាសំដែងអ្នកនាងដាញ់មនីកាបាទស្រាប់តែថ្មីនេះបានបង្ហោះសារហាក់បីដូចជាខូចចិត្តអ្វីមួយដែលគ្មានអ្នកណាអាចយល់ចិត្តអគុណប្រិមិត្តសម្រាប់ការតាមដាននៃអត្តបទទាំងបីនេះប្រូខេអិចអភិសាញោទិដ្ឋហើយបាទសំឡេងនៅអត្តបទដកស្រង់បាទខ្លីៗចំនួន3មកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី1ម្នាក់ទៀតហើយជំងឺបាក់ទឹកចិត្ត បានឆក់យកជីវិតក្មេងស្រីម្នាក់ឃ្លាតឆ្ងាយពីមនុស្សគ្រប់គ្នាបាទប្រិមត្តបានដឹងហើយមានហេតុការណ៍ករណីយុវតីវ័យក្មេងម្នាក់អាយុតែ22ឆ្នាំនោះទេបានលោតពីលើអាគារបាទនេះឃើញថាសន្និដ្ឋានថាដោយសារតែជំងឺបាក់ទឹកចិត្តបាទធ្វើឲ្យប្អូនស្រីសម្រេចចិត្តបាទខ្លីបែបនេះ បាទទៀតយើងមកតាមដានរំអិតបន្ថែមអត្តបទទី2គេហេតុតែគិតថាឡានរុសរយថោកម្ដាយមហាសទ្ធិរូបនេះបែរជាយកមកដាក់ត្រីងៀតប្រឡាក់អំបិលសម្រាប់ហាលថ្ងៃទៅវិញអញមកយ៉ាងទៅវិញបាទប្រិមត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយឃើញថារថយន្តតម្លៃកប់ពពកបាទរុសរយបាទស្រាប់តែយកត្រីមកហាលបែប
bà dốc một hà trầy bạp này thật vinh thì tiết dương mà tạm đàn mới tha ta cắt lạc này nạ đài át bọt tiết bấy sát mà lệ đà rạc ra xong đàn xây vầy khả mình ị mình lý đạp phẩm màn trả lạc ní bất chìa xa sát mình tên vào bà bây mật màn đăng hái đà ra xong đàn xây vầy khả mình cư kinh nhạc ị mình lý tiếp tài bà kà bạch bạ ở sân ai hà kinh tha ở lần ní băng hàng châm rõ bà xa sát bà chân bình bất dương mà tạm đàn lùm ít nơi át bọt thằng bình ní đây cho tới mình đã tiết hay trong ngữ bạn thực chất bàn cho dốc chỉ vật của mình sẽ mình nhé áo kliệt ngay vì mình được rút khỉa nếu bây giờ tạm cả bằng hoa xa page Facebook mô thà tệ phón thị ví cả hai bây giờ ngay tìm phí bạm buôn khai cả cả đá cho nam phí bạm phí bí bàn ạc đăng thá nơi đi vầy của mình đại bàn thật lạc bì lờ ở kia Sky 3 chọn tìm phí bạm bàn sạch lắp cứ đòi xa tạm biên trong ngữ depression hay mình bê cát hết nên bạn chú lô bà kai chìm mùi nâng song xa rộp bọc luôn tạm và dạng tựu sắp. Nên bên nút song xa rộp bọc niên bạn khó tùm nạ tùm nông chìm mùi nạ cực rộng khổng đố. Đâm bấy ai tờ chùi mơ tại chạy sát đánh khổng đố bần túc rộp bọc niên trời bạn chạy sao chết. Mùi xin tù cười mốc trời bạn lô tùm lẹ cho một hàng cọng tại mặt đông. Nên mình chú mô tha mùi tiên à dụng mà phí bì chân nắm. Mình bọn bọn bày nẹ, xảy tặng bày nẹ, nên cứ chìa con xảy cho bọn khổ nông khổ xa. Mặt đáy bàn xa lạp ca bị bùn chân à môn, ở bốc chân à rọt con bày ảnh đi. Nên chìa xoắn thịt sốc nông khổ hôn ai kết chuẩn mùi. Nên chân à lụa lế online, bà tạm ca rịp rõ bì xa nhiệt nô. Bà phê mất này kì tệ tơ nâng mù là hẹt này ca xa lạp nè rì rộng cổ. Tại bàn lột bì lửa kì hả đá xa tay trong người depression phóng, ai lưu thà chân lụa chân mùi nâng là song xa thực tiết. Bà chân bàn thà trong người này mà bật chìa cà cho hai nè. Bạn chọn dược bạn đề rì ở bên nè. Bà nông dạ về đại phẩm màn khai. Đại phẩm màn khai một nốt cư mềm mà nè đài. Ở cùng bây mật sâu bật chọp nơi ạ tập bật này hay dường mà tạm đa nơi ạ tập bật một tiết. Hai tay cực thà làn rốt rồi thao mà đài mà hà sẽ thay đục ní. Bà chìa dược một hà trầy nhiết bạp này thực vinh. Mà hà chôn chìa chả ơn bạn đừng hài thà rốt chôn rốt rối. Cứ chìa mà rốt chôn đồ lọ bật nít. Nâng miền phép xì vì lại chìa khlăng, mình tài bình nọ tế rọt dân rốt rối. Cứ chìa đầy xa mây, rồi bỏ mà nụ chìa tràn, đã chọn thua chìa mà chắc nây mạ rọt dân mùi ní phong đá. Đào nhạc lạc bàn trầm tài xa mây, khả nạ rọt dân mùi ní, mít đâm lấy rọt mơn xa đô la. Đá to tài nẹ mít tộc đóm tươp ai khá chìa mà chắc về bàn. Lục lý mà chà rọt dân rốt rối một việc hạt khoảng tông, quát bàn chạy chánh bì sọc cầm nà rồi bỏ quát. Tức thuở cá nơi khăn ông tì cọng thông thông tăng bị tốt. Lúc bàn thuở cá bị mình gây gró ở hột khai chìa sẽ thay. Lúc lý bàn tình rốt dốt mạ bởi nất rốt rối đâm lại chiêng bởi bầy linh dốn. Ở rước mà đang bởi màn chiêng 10 liền đô la. Bắt đầu bị khai chìa sẽ thay lúc lý mạnh đại phát cho cầm nát lời. Lúc tàn tài rốt bì bạc rốt dốt rốt rối tình lên ở phục mặt đá rốt bỏ lúc. Nơi ai sẽ cầm nát. Sắp tài rốt hột một đoạn ngày muối lục lý. Bán chua bà trẻ nơi rương đồ hồ chất nơi bì đại đăng tháng. Ở phục mặt đá rốt bỏ cốt cầm bông tài bà rốt dốt rốt rối. Xâm rạp thua chìa còn lại bà lạ trầy nâng hà trầy nhiệt từ vĩnh. Nơi lưu tù tì múc này rốt dốt. Hết cả khăn lưu ní bàn cao nơi bật mùi đại lục lý nhạc phá áo. Lúc bàn khởi thà ở bộ mặt đài rồi bỏ lúc, còn bông tài hà trái tội tốt, nó lưu rọt dân tùm nớp rồi bỏ luôn. Trái dị chán trái bàn đã nơi lưu một rọt dân, nâng đầm bố rọt dân, mua châm luôn, đài thôi ở lúc mình cả sau sát đáy, nâng mình xây dập bài chất nơi bê Đài Lan rồi bỏ lúc, khá chìa tì hà trái đổi chân nè. Nơi bê đài mặt đài khởi lục lý mình, nhạc bị đầm nếch, gót nghệ mốc tàng nhỏ nhầm, hay gót định dây tạch càng côn rồi bọc luôn tha. Gót chọn ai côn dục trái nghiệt tàng ọt nốt từ hôp, bước nơi tì cỏng bị bá ở rục tình ảnh nhằm na. Bên nút lục lý bàn lứ ở với đài mặt đài rồi bọc gót này dây. Gót bật chìm miên cạc đột đua chì khăn, đài chì hát thôi ai gót mình hình bạp ở bụng mặt đáy, bị đầm lây rọt dùn mùi ni nụ lai. Bà phần mệt này cứ tạ tương nâng cả rần này bỏ ra chân chết chất mà nè. Thật khom thuê ca bì cây cỏ và hốt đò khá chìm hà sẽ thấy. Bàn tình rọt dân rọt rồi tầm lầy chừng 10 liền đô la nó. Bà sạp tài bào tình lên sọc cầm nớt. Ngày mà đài nó bà cất hà trời nhiệt bà tục ở côn dục từ thị cỏng vinh. Bà ọt miền ấy cái lãnh hát.
mơ tới lưu lán đôi chút tình ông đài và có hát nơi lưu lán được từ và ạ con bây mật xâm rạp cả tạm đàn nơi ạ tập bật ở phạch mình đi hay dương mà tạm đàn nơi ạ tập bật một tiết xa át khăn lệ đã ra xâm đánh xảy cả nhà yên bình lý đã bầm màn chẳng lạc ní bất chìa mình thòm mà đàn được tì bất nà bên đi cả nhà yên bình lý cứ chìa đã ra xâm đánh xảy mà nè tại cùng bông tại mình phép địch thơ lâu dàng khăn nước nông vị say sẽ là bạc mai và tụ bầy chia đà ra sầm đanh rọc cò cái cửa bật men phần tài mình lý trực bàn kết sân kết khởi thá miên sầm lên còn trô chả hơn mình chả nhà điểm cho bóng khăn ông sẽ là bạc nụ lời đây là hãy bằng nghị chập ở rộm tần lưu sầm rõ rộp bạc đà ra sầm đanh trái vầy kmê rụt nịch vĩnh cứ niên bật chìa miên rụt sầm rõ sầm rõ sạch khăn nàng sạch chiêm sầm rõ thla cầm bố sầm lá nâng miên riêng đọt tổ chờ lắng cô áo sầm lắng thaym tiệt phong chắc đấy nơi ca bị bệnh mấy ní bệnh lý bàn thuở ở mà hạ chút lôn mất ra sao dàng khăn bật tập bị bàn khơi đà ra xâm đại nhục ní bằng hò rục thốt ước xâm rõ chế tràn thành lạc nơi lờ Facebook hãy chọn đăng xâm rõ rộp bằng bệnh lý sọ sát khăn dàng ná vậy mất ai tu xin nà rục phiếp đột kháng cọp ní và vậy mất ní cứ tệ tường nâng các nhà ị bệnh lý khinh thà cọp bị bàn bằng ca bạch bạc ní chế xa tờ nạ nơi cú xin nà đại chế bỏ ra sẵn hà rộp bọc khuôn nô mình lý bàn bằng hàng khuôn dàng sọc sát nữ chốt mươi nì à con bình mật xâm rạp cả tạm đàn nữ ạ tập bạch bà khlây thằng bệnh nì bảo kê ếch áp hình xoay như chất hãy bà xâm lược nữ ạ tập bạch đọc sẵn khlây khlây chùm nôn bầy một kìm đẹp chôn đọc bệnh mật nạ sẵn áp đà ạ tập bạch tìm mũi kháng bỏ khom bình chó xá ao kháng xây xa vấn an ô kỳ là tại mình ấy kháng sợi mình sợ vâng bài chia sợ vâng khuôn ánh trái niên pra là bạch bạc ni ôi mà chẳng thử vĩnh hát ấy bàn chìa tích trầy mà nạn đi bà trời bàn chập khuất khuôn bà đôi xa tại kháng pro nó không đã xa ai sợ vâng tại mình sợ vâng kháng sợi sợ vâng khuôn ánh bà thì tiết dương mà tam đàn hứa tha dàng nà nô át bớt tại vì một số nạc cổ vầy khả mênh đã cầm bông tài lập bây về bênh bản đàn trong cung Facebook cơ rao chanh vi tờ ô bằng riêng sơ khả nông thân nạ nô. Và bây mất đi kì tệ tường đừng cả chấp bà rõm tài lưu nạc cổ phía xa khả mai mà nạ. Cảnh tha mình một mọt bà sọ sát mình tên đã bằng riêng bà ca bà cọp lập bây dân kê nút sật cứ à sò cò bà cò chừng đo bà co chừng ấy chẳng tới thì tiết dương mà tạm đàn lùm ít bàn thám ít tư vô tì bấy đi chê lại ân chả chênh vì bọn thần này kia sáng ra tha cài khuôn chứa thamay và bây mất bàn tu sân à nông lục thọt hai đi chê lại ân đại kê sọ tha chê nạ bộ cài vô hà sáp chê bà thị co đò lập bây chú mù mà rụp hòn đài bà ra tay cà lòng tư bà lục miền bánh hà bẹ bọn nâng cường nhìn bà lý lục bàn chênh bì bọn tình này kia hai đời bà ká kai bài khuôn xa chứ thầm mây. Bà chân bình mất dường mà tạm đàn lùm ít nơi ăn tập bọt thằng bày ní đôi tòa tứ. Kháng bó khom bình chọc xa ao xa vâng an ô kỳ lá. Tại kháng xây mình xa vâng. Bà chia xa vâng khuôn anh nướng trừ bà lục bạch bạp ní. Sẽ trây chôn xong xay vô nẹ trừ bàn cầm lăng đồ cô bà sọc ảo ráo thuở kà khuất khuôn. Kỳ rai bì sẽ trây rụng nô bàn bà lục bạch băng một chà một tô chun từ đỏ lối ta niên xong bạc một tô đục vinh lúc một đò bẹt còn đà plơ bà là bách thà một tô cho phóng áo chun đồn cua chơi một chà một tô cho rún rút bạc chánh với chơi dương thịt khốn con tay tơ bàn một chà hạt đấng con phải đăng được cô bá ở chùi on tra cốm toàn bề vừa lìa cả khọt khốn sợ trì xong say khẳng lỡ bàn phở láng ca bì vừa lìa mong đọc bì nâng xài sập nửa tì thằng ngày trắng nếu ngay từ phía bên phía cả cả cái đá chỉ làm bị bàn phía phía nơi chấm nách sợ vén phong phơi không trở bèn cho sọc ảo ra khát của phong sứ miền cả đời này cho bao một tô một cương bàn cả làng chân sáng say chmu thả lai đà li phải sai dụ sam sập tam chín năm mục độ bò mình bật bạc quạt sẵn nơi phong phơi không trở bèn cho sọc ảo ra khát của phong sứ bàn thờ cả bàn thờ sự cam phê cho bao dụng một tô phía chmu can sân hãy châm phết bảo ở dụ xàm sắp rộng bầy chân nắm rút nơi phùng thân nọ bằng bài khùng ôm lén sắp thông khách cầm phùng sư bà tàm rộp phốp bò rộng miên bàn đại đăng thá muốn bê cắt hết bà rộng một chàng một tô bàn chì một tô bị bà tế
nơi khung ôm lèng sọc thông. Mục dược ông có nơi tè mặt đài miếng khang phá bồn, nơi phùm cạt hạt khang lớn. Hãy cậu bàn phạc xa chìm bùi nâng chôn sáng say. Lúc bê xa văng sương sương, chạy trầy chôn sáng say có bàn phá lập bạch. Băng áo chôn đồng cua chì mật tố tật đỏ lôi, đào chạy trầy sáng say xong bạc mật tố đúc. Lúc đó bê bẹ con đà phơ, có chí châu cờ lốc bạp chôn đồng cua thả mật tố chọp hông. Ao chôn đồng cua cho rúng, hai cậu bạc mật tố kịch luôn bạc. Đào tốt ao chôn đồng cua, cháu nơi con đà phơ. Cảm mốc chôn đồng cua, có bàn tự đạo bị bẩn đăng. Mặt cách bàn ở đằng tháng, cơ bị tự bàn bị bẩn đăng rồi cầm làng ra mặt cách bàn phơ ca sẽ ra chiếu. Cầm nón mộc sành nhà, lửa ra hột đỏ về lìa mỏng buồn được xíu. Từ ngày đó đai ra mặt cách cậu bàn bật đạc hơn chôn sáng sáy. Nâng mật tố, nơi phùng trọ tiết, khùng trọ bèng chố sọc áo rác khách được phùng spư. Bên nút một trang mật tố xong dục tử vinh, bần tài chôn sáng sáy. Mình bố bà côn mật tố, ao mật trang vinh nhu tê. Đáo cho tha chôn đường cụ, bàn lùi tổ sáp và bọc luôn tử vinh. Về xong mật tố, mình bán có phát đăng đòi sản mặt cách ở chuối rộng cho đời thó. Nâng xong dục mật tố từ bà bà vinh. Mật tố bị tổ bàn bàn đăng sản mặt cách bàn khọt luôn chôn sáng sáy. Nâng vật thụ tàng một càng ạ thị cà rạc thân của bà sọc áo ráo thuê ca xạ xua. Các thuê ca xạ xua sẽ mặt cách của bàn sọc nồng rương bằng chôn chặt cá tạm lời chí bạp. Bà phải mất này kể tệ tương nâng cả rần này sẽ trầy mần nẹ. Bà bày cũng nất hết á. Bà phạc xì cho mỗi khi sọc sọc sẽ rạp tài thơ lộ bệnh thà tự đọ lối. Bà miên ấy, bà chi một tô chọc cả lúc. Ao chui rúng bà chỉ dục tự bạt mà kê xong với nhặt ao bà lần nít hình thà mà cha kê phật đằng bà châu cốc bàn sầm rạch con trai mật sờ mật chọc này ăn tự bạt này hay gì mà tạm đa này ăn tự bạt một tiết mốc score nè kêu vây mến đại cầm phong tài lập bấy lừa bản đan trên công Facebook cào tranh video bằng liên sắc được nồng thân nạ các vị bê thoải thoải nít mà chốn tu cà chập ròng nhàng khăng nên lừa bản đan trên công Facebook cào khơi video mũi bàn bằng hai nhằm pi sự cam phết bong riêng sơ hợp bỏ nạc cừu khmê khmê nực nông thân ạ. Cảm càng nghe dương nhóm bong hai nạc cừu vầy khmê dục nú, ai bày mất bàn sọ tàng ọc nì. Nạc cừu vầy khmê dục ní miên chmù thà chênh trái sọ. Cứ chì cừu bong riêng thân ạ tìm mùi cô, nơi sẽ là bật thòm sạc xá bây sớ. Khi nông xong kạp chòm chàng bì, khăn bầu sàn chế định đi phùng bính. Nạc cừu chênh trái sọ tự tù bàn ca chạp rộng khăn trong áo che bọc cọp ở sọ có chừng đó hay ở với đại kỳ chập ở rầm khăn chừng nụt từ tiệt cứ ở sọ rồi bắn nẹt cú, clip đôi chia kỳ đặt vùng mình chân, nơi non nụt đá nẹt cú bàn được rắp lên lời Facebook rồi bật luôn thà, nhóm rí nhân chạy rụm lấy nơi video đại nhóm miền từ nẹt từng ọt nia đòi đầy sờ lăng, sầm tốt nơi rồi chấm nói và khát, có ô cún đại đò cầm lăng chết giúp bẻ đốn một thơ. Bà bình mệt này cứ tệ tường nâng nạc cừu chênh xây xa. Bà khuyên tha cầm bông tài tự tụ bàn ca chạp ở rõm. Đà nạc cừu bằng riêng khmênh. Bà là bây nó cứ co chừng đỏ. Bà đà nạc lên và đang chừng công miền ca chạy rùm lên. Bà to to nề phòng đá. Hai co thật xa tha nạc cừu. Bà thật xe ở xo. Bà xa át đôi bọc bùm chân. Cô ở thật xa nạc thực chật. Akun bày mật sống bật chọp nơi ạ tập bật này hay giờ mà tạm đa nơi ạ tập bật một tiết. Đi chê lại ấn chạy chanh bì bọn tình này kia xa này giá thác cài khuôn xa chị thơ mây. Nơi tì bọn phát ạ bí thị co tổ đồ tuôn lục đi chê lại ấn bàn chạy chanh bì bọn tình này kia hái. Bật tọp bì chọp tố ở rời dạ bê buôn chân năm cả rời nấy bẹp bọn cường nhiên. Các cả ạ vọt tố rụi rõ đi chê lại ấn bàn xa này giá cài bài khuôn xa chị thơ mây lại đà phơi khó. Nâng thơ khuôn ai miên phở giáo đảm bây sẵng cung nâng cổ xa. Nâng bật sẵn phía chứ mùi xa bảo đảm biên được nông sọc mùi đi chế lại ấn bàn lực làng thá. Lúc trời bàn chạy chanh bì bôn tình này kia môn bê cầm nọt. Đào xa ẩm lông bê lục chọp nô bàn khật khóm chùi cả môn trây bôn tình này kia. Nâng ca cài bài khuôn xa chết mây. Lúc bàn chạy thá cào chọp bôn tình này kia. Lúc bật chế miên ả rộm sọc sạch đài giang khlăng. Nâng bê đài lúc khật kho mùi bê. Tư phát lạc luôn châu từ bà nhà hát rừng nhìn bạc ni. Giang ná bà tam đi chơi lại ấn nơi bê đại lô chanh bồn tình này kì một vinh bê ni. Lúc nâng khách khoam có sang khuôn xa chị thơ mây. Đói mình đã khóc lời tiết nụ lái. Lúc tha lúc nâng khách khoam thơ vơ với đại lõ nâng miên bà giói đo sẵn cúng. Nâng cừu xa tam ở với đại lô ai thơ vơ bàn.
đói mình thuê chìa mình đốt khó chốn tiệt nụ lời. Đi chơi lại ấn bàn lực làng tiệt hà. À với đại lúc chọn thuê cài bề chân bì bọn tình này kia ní. Cứ lúc chọn chụp con côn rồi bỏ lúc. Rút lúc bắt chìa miền cả nực rực lực đò côn rồi bỏ lúc dàng khăn. Bạn tỏa bì bạch bạc ní cài lành lẽ chìa mùi nâng phẹt rì dìa. Lúc bạn bị chạy thá, lúc bắt chìa nực côn. Nâng chọn nị dì bịa xong tốt tới càn côn côn rồi bỏ lột thá bà khó hói. Hơi bá xoan nị dạ nâng thuở cả cài bài khuôn xa chết thamê đâm bây côn côn nâng cọng cổ xa. Giang ná rồi hốt mộc đòi bền ní lúc mình toàn đăng thà côn côn rồi bỏ lột cùng bông rút nâng tì nà nâng lao tì. Bên tái lột chì dìm rút tì cân lạnh rút nâng rồi bỏ phụ kê đâm bây chuộc mốc nâng xong tốt phụ kê. Đầu lạch bẹp bó nâng càng nghe xa lập bạ. Đi chê lại ấn bàn lực làng thá. Sẽ là bác lúc nơi tài sản lành, hai bác sân bà ở riêng cho bọn chá chá. Ai bác đó là cả chị thầm mây, nụ lúc nâng chị dìm thơ vơ ai là ố. Đôi cho với đại lúc thơ vơ còn là một. Bác phí mệt này kể tệ tờ nâng riêng ra ở rộp bọ. Anh tây tạ đi chê lúc bấy chú mùa, bà đi chê lại ân. Và khuyên thà lúc bàn miền giải phép lăng quân thầy hai. Cảm ơn bì chọc bọn thầm này kê ở rộp dạp bê lưu bà. Lịch luôn bà buồn cho nam tới hai. Trong khâm thà lúc nâng đào phá lời trở. Ở con bài mật xâm rạp cả tạm đàn nữ ảnh tập bật. Tạm bài này.